Вытворчы траўматызм: хто вінаваты, кіраўнік або работнік? На пасяджэнні раённага выканаўчага камітэту на канкрэтных прыкладах абазначылі вінаватых і асноўныя прычыны выпадкаў. Аднак галоўнае, што людзі рызыкуюць сваім здароўем. 21 лістапада адбылося пасяджэнне Шклоўскага раённага выканаўчага камітэта, у рабоце якога прынялі ўдзел намеснік старшыні Магілёўскага аблвыканкама Руслан Пархамович і пракурор вобласці Александр Чадзюк. З пачатку года ў арганізацыі Шклоўскага раёна адбылося 9 няшчасных выпадкаў, са смярцельным зыходам адзін. Як адзначыла пракурор раёна Ірына Алданова, праверкі, здзейсненыя пракуратурай, паказваюць, што адсутнічаюць прафілактычныя мерапрыемствы у арганізацыях і прадпрыемствах раёна, выяўляюцца сістэмныя парушэнні, чысціня на аб'ектах, у тым ліку ў гаражах і на машынных дварах, выкарыстанне няспраўнага абсталявання, допуск без праходжання праверкі ведаў аховы працы, а таксама без медыцынскага агляду. Руководитель должен быть заинтересован организовать внутренний контроль, который будут входить профсоюзы и привлекать к ответственности не только специалистов, но непосредственно тех, кто нарушает. Ну, правильно сегодня заострили вопрос. А какие меры были приняты? Вот называем руководителей, вот специалистов, а тех, кто нарушил. Тех, кто каска в вагончике без каски. Тех, кто не в трезвом состоянии. Кого наказать? Сколько? Да, такая наша работа, что еще нужно заставить работника, чтобы он берегал себя. Это наша работа уже. У нас в обязанностях написано обеспечить и потребовать, так или нет? Обеспечить и потребовать. Если мы говорим спецодежду, так она должна продумана, спецодежда для работников, и она должна носиться. А у нас если обеспечили, то половину работников ходят все равно в своей форме. Не только мы должны обеспечить, это было как галочка, что выполнилось, но она должна работать, эта система. Адказна падыходзячы да бяспекі сваіх работнікаў, кіраўнік перш за ўсё зберажэ жыццё чалавека. Все инструкции, особенно по технике безопасности, охране труда, вы знаете, написаны кровью, жизнями людей. И то все, что там написано, это уже когда-то случалось, было, и умные люди придумали это не для того, чтобы оно где-то там, та инструкция лежала, висела, или работник, знаете, без всякого инструктажа просто-напросто расписался, как это иногда бывает в журнале, да, по технике безопасности. Людям надо рассказывать. Другое пытанне нарады — стан і меры па ўмацаванні пажарнай бяспекі, папярэджанні гібелі людзей на пажарах і ў іншых надзвычайных сітуацыях. І гэта пытанне таксама патрабуе рад прафілактычных мерапрыемстваў. Дзяцей павінны вучыць пажарнай бяспецы яшчэ з дашкольнай установы. Добры прыклад — Александрыйскі дзіцячы сад. Я вот когда побыл в Александрийском садике, так там вот этих деток уже с 3-4 лет учат. А заходишь в другие учреждения, там ничего нет. И новые, хорошие, достойные учреждения, ничего не оформлено, соответственно, задумайтесь о проводимой там работе. Дальше в школьных учреждениях. Ну а потом оно переходит в домовладение. Как там проводится? Если этому ребеночку с маленького возраста его учили, соответственно, подрастая, он будет выполнять. Людзей, якія ўваходзяць у розныя катэгорыі, у тым ліку групы рызыка, адзінокія, шматдзетныя, сем'і, якія знаходзяцца ў сацыяльна апасным становішчы, наведалі назіральныя камісіі, якія працуюць як у горадзе, так і ў сельскіх населеных пунктах. Але гэтага недастаткова. Задумайтесь, правильно Руслан Викторович отметил, что в некоторых населенных пунктах, территориях возросло в 7 раз количество пожаров. Александрия добавляю. Ну а если взять все, у нас снижение к уровню прошлого года, если вы слышали доклада, но, уважаемые, у нас выше показатель, чем в области. В области 6,3 на 10 тысяч населения, да? А у нас 8,8. Вот результат нашей работы. На недастатковую работу па прафілактыцы пажараў было ўказана старшыням назіральных камісій нумар 3 Змітрыю Шалашкову і нумар 4 Алегу Стэфановічу, а таксама старшыням сельвыканкамаў Старашклоўскага Наталлі Крыкуновай, Александрыйскага Мікалаю Стаякову, Славенскага Матфею Баброву.